Wanpung arong along edon Ver Tisso ahem me kecho. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Thangthang niphai 14 ajo porphai 12 apor malom sirkep Amreng constituency keparlo Wanpung arong along edon Ver Tisso pu amekar ahem me kecho. Labangso me kecho ahem ahemphu abang pherangke aphan nangkachethandun atengke poisa 40,000, sok mon 30, vo jon 21, hormu hortar, phule phukok lapen solar heihui anta nahokdetlo pusi hem me kechodet abangphu pherangke aphan nangkachethandun. Mek jangklip apor amat hat na mek the orang si, orang tin. Khang ta vadalon ke sumar ong kelang, tong ichu kolone. Masi nelitum sorkar ahin ke nangrap the, nangrap nangpo. Laso si chiningrilo P L A D. Solar anta heno laplo. Ton hem amar do-an lo. Tangka ko-an si nahoklo nangtum? Tangka ke 14,000 ane chepondetlo. 14,000 abang ke me chodetlo ke dei. Sok mon 30. Phli ven lo chelongdun, ta chuno pin. Bo ta jon 21. Tema, mek kejang lo, mek kejang chodetlo. Masi pu Hemthengsong si ame ta kethu. Ane dina si le dukan ke. Hala Hemthengsong abang ta me kecho tangpo lo ma. Pu Hemphli abang ta rapdun loklo. Ma rong atum rat atum ta nangrapdunlo, an un-edetlo. Ma. Te labangso kecho kopine nangli kamatha do ma? Neli kamatha ke thang. Kave mane la hem ahormu pute penang nangcho pondetlo. Kopine koson pensi labangso me kecho longlo nangli mas, asapso mane kamatha dam kopine do-ik ma nangli? Matha dam ke pine pine pen pu, pine pen abang ke pine pine pen pu abang kali, mane neli ta chethek un-edet. Bai 12 apor lo. Tu ane rong aso atum ta rong arat atum ta bang mek jangkliplo, ane ta mek kejang amso, mek kejang amlo. Masi ahem me kecho abang ke cho cheng thek un-edetlo. Te labangso along kopi pisi nangli kalokson lo? La neli hem along kalokson ke, neli sok abang mon 30 an non chelongdun abang ke mon phli si dolo. Lapen poisa abang ta kadokave 14,000 poisa abang ke chodetlo. Pen vo abang ta jon 21 vo abang ke. Pen vo ta me chodetlo. Pen pu phule phukok abang ke lahai kedo anang tum theklonglo, lasi chothailo. Pen hak ta phli, pen arthek abang telethom. Jirikindeng pen Francis Ingti, Karbi Daily News. Dongmukak Longkam Teron Auditorium Hall along Congress atum pensi arnisi Booth Sankalpo Sibir Amei padopon. Bangso amei Howraghat Block Mondol Congress ameiphu Jirhon Hanse pensi mei chepahempupon. Mei along alohi aman pen KADCC VP Raton Ingti, APCC lamjai sarpo Doctor Mongve Rongpi, Ankit Bagbara, Manas Hazarika pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টি হিচাপে বিজেপিৰ ধৰণৰ পৰিৱৰ্তন নহয়, এতিয়া ৰাইজে পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে। বিজেপিৰ পৰা মুক্তি হ'ব লাগে। বিজেপিৰ পৰা মুক্ত হ'লে আমাৰ ভাৰতটো বাচি থাকিব আৰু ভাৰত বাচি থাকিবৰ কাৰণে আমি কি ধৰ, এইটো কি আমাৰ সংবিধানটোও বাচি থাকিব। সেইটো কাৰণে আমি ইয়াতে কি হৈছে, এটা ট্ৰেইনিং প্ৰগ্ৰাম হিচাপে আছে। মাষ্টাৰ ট্ৰেইনাৰ আমাৰ ছত্তীশগড়ৰ পৰা আহিছে। প্ৰত্যেকটো বুথ কমিটি যিটো আছে, সিহঁতক ট্ৰেইনিং দিয়া হৈছে। আৰু আমি সকলো ৰাইজক সেইটো আমি আহ্বান জনাইছোঁ যে ইমিডিয়েটলি সকলো সজাগ হ'ব লাগে সকলোৱে, কাৰণ বিজেপি যদি নেক্সট আহে, আমাৰ পূৰা ইণ্ডিয়াটোৱে আমাৰ যিটো ছিষ্টেমে সলনি হ'ব আৰু সকলোৰ কাৰণে বিপদ আছে। সেইটোৱে কথা। ছাৰ, অলপতে আমাৰ CM ছাৰে লাংহিনত এটা মিটিঙত আহিছিলে, আমি কুৱেশ্যন কৰিছিলোঁ। যিহেতু মহামিত্ৰজোঁট গঠন কৰিছে চৰকাৰ, তেখেতে কৈছে এইটো কাৰ্বি আংলঙত কোনো এফেক্ট নপৰিব বুলি, তাৰে আপুনি কি ক'ব? নপৰিব কি ধৰণত? চিন্তা কৰি কৈছে মই নাজানো। হয়। কিন্তু কিয় নহ'ব? এতিয়া চবে কংগ্ৰেছে বিচাৰিছে। আগত কংগ্ৰেছক কৈছিলে যে বেয়া দিন বুলি কৈছে। এতিয়াতো দেখি পালে যে আটাইতকৈ যদি বেয়া বিজেপিৰ নিচিনা কোনো নাই। যিমানটো কংগ্ৰেছে বনাই গৈছিলে পাব্লিক ছেক্টৰ, জনসাধাৰণ কাৰণে যিটো বনাইছে, সেইবিলাক যি চব বস্তুৱে বিক্ৰী কৰি দিলে। বিজেপিয়ে কেনেকৈ পাৱাৰত আহিছে? পৰিৱৰ্তন কথা লৈ আহিছে। আজি চাকৰি 2 ক্ৰ'ৰ চাকৰি দিম বুলি কথা আহিছে। অসমতো 25 লাখ চাকৰি দিম বুলি কৈছিলে। ইয়াত আমাৰ চিএমো যে বছৰেকত 5000কে চাকৰি দিম বুলি কৈছে। কোনো পৰিৱৰ্তন হৈছে? চবতো এতিয়া কংগ্ৰেছে যিটো 70 ইয়াৰ্ছ, 76 ইয়াৰ্ছ যিকেইটা প্ৰতিষ্ঠা কৰিছে, সেইবিলাকতো চব বিক্ৰী কৰি কৰিহে এতিয়া আম্বানী আন্দানী লৈ বিজেপিয়ে, মোদীয়ে চৰকাৰ চলাই আহিছে। কিনো আছে এতিয়া বিজেপিক ছাপোৰ্ট কৰিবলৈ? নানা ধৰণৰ পিঁয়াজ, Mei along bang 200 amuluk chetong. Mei along jasemet pen Congress Party kapangtang ponji aphan chingvai chingsai pon. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Karbi Daily News. Rongmongve Block কংগ্ৰেছৰ সভাপতি মাননীয় শ্ৰী Pini abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.